Home is here. We're getting into the hard stuff already, are we? We're getting into the hard stuff already.
ล้องถ่ายรูปนะคะ มีอาจารย์นี้นะให้ไปนะคะ เดี๋ยวจะตัดคุณได้เลย อันนี้ไม่ต้องเอาแล้วไก่พอแล้วขอบคุณค่ะอะไรคะไก่พอแล้วค่ะเดี๋ยวพวกเราก็เป็นลูกศิษย์นะคะ Right. มีของหวาน หวานโอเวอร์เดล Some kaya or something? โอเวอร์เดล Yeah, no, see. What's your name? ต้องเป็นซีนหมูข้าวหมูซอจิบแน่ไม่ได้กินเรื่องต้มเมี่ยวหมานึ่งอะไรหนักแดงตัวหยกขึ้นหลุดปากอะไรพี่ชมแม่ไปกินเยอะหรอมันกินไม่คนละครึ่งก็ได้นะ นี่หมูเอานี่หมูโอ้ยหมู This one here, Chakun Samai. หมูมาเมื่อไหร่เนี่ยฮะหมูมาเมื่อไหร่ไอ้นี่อะไรเนี่ย There's Chakun Tian. จบใจแล้วติดตัวเจ้าสิว่าคนตัวแหลก เคยกันตั้งหมูหยิบต่อไปส้มตัวย่างข้าวล่ะ อันนี้เราไปยกเขาถวายเลยก็ได้ไม่ใช่เหรอ มีหลายหม้อด้วยกันเราจะไม่ตักใส่จานท่านเลย You lost it. ไม่ตักว่านะHmm? Which one the most senior?
ตรงนี้อืมแต่มองพุ่งมันยืดได้ก็ไม่หรอกไม่การนี่ว่าเตี้ยอาจารย์นี่ ตัดปากมันงั้นไปล้างจานดีกว่าเข้าไป ดูตัวอย่างเขาก็ได้เขาขึ้นไปเปิดตัว นอนก็ได้ฟังไงก็ได้ เกณฑ์นี่พามาจากคอนเกนต์ ไก่ไก่ลำคอวังสุดิน อืม ไก่ลำคอวังสุดินไก่พันธุ์เที่ยว นี่พาคอนเกนต์ ไม่ต้องมาถ่ายพระกินไม่ดูดีพระฉันกินดิบไปถ่ายเวลานะไม่ต้องถ่ายเนาะเวลาไปประชุมผมถ่าย เดี๋ยวก่อนนะข้างนี้ดาเลยเอาสวยๆนะคะใส่ยิ่งเดินเอาสวยๆค่ะ จะถ่ายเอาสวยนะไม่ต้องเอาแบบคนนี้ ขอโทษนะคะคุณชื่ออะไรคะคุณชื่ออะไรคะ ตลอด พี่หล่อนนะคะ พี่หล่อน สวัสดีค่ะ ฟิลิป ขอให้คุณมีความสุขความเจริญนะคะ อันนี้คนนี้ไม่รู้จักใช่ไหมคะขอท่านจะถ่ายให้สวยนะคนนี้ไม่ต้องเข้าคนนี้ไม่เคยสวยพี่แดงมานี่ก่อนถ่ายวิดีโอขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ ก่อน สวัสดีค่ะ ลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไปตรงนี้ บ๊ายบายไปที่อื่นบ้างไปที่อื่นบ้างที่นี่มันหลายแล้วไปทางนู้นค่ะโอ้สวยจังเลยนะแสดงว่าดาราป้าแดงมานี่หน่อยวันมานี่ I want to my sister I want to my sister first This one my sister hang on น้องสาวพี่สาว พี่สาว น้องสาวค่ะ น้องสาวอะ ไม่มีพี่สาวมีแต่น้องสาวดีจังเลยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ มาทางนู้นเลยได้ไหม พี่สาวทางทำค่ะ ดีมากทายให้หมดค่ะแต่เอาเป็นสาวมันก็มองมันนี่นั่งนะแกน้ำปลามันบาทแล้วถ้าน้ำปลาจะให้ยังทำงานยังไง อาจารย์นี่ น้ำปลามันนี่จะไปหายแต่ประเดี๋ยว เป็นต้มเค็มเป็นสลัดเด็ดอะไรทอดซีนทอดเปียกนะที่ไปบาร์บีคิวไปที่เมืองน้อยมันสดเลยล่ะคือแต่เทไม่ออกนะคะแต่ที่ไอ้นั่นพอไม่ออกซิตี้มาเขาต้อนรับคนดีของผมมาเลยเขาต้องแต่ที่เราก็รับพี่โก้ข้างบนมันนี่ก็ได้อะกระพอนกระซิบแต่ไม่ต้องก่อนได้เลยก่อนขวนว่า เป็นมวยเฮ้ยของร้านก็สำคัญด้วยของก็สำคัญของขายได้อยู่ที่นี่นักเขียนก็เขียนร้านของตัวนะกับสองวัด เ
จานเล็กบางครับจานเล็กบางครับจานเล็กกับช่องจานเปล่าไหมครับจานเล็กมาแล้วครับจานแล้วมาตรงนี้ด้วยครับช่องครับ Auto limon. I have to come this side. หมดแล้ว เจอแล้วหนุ่มๆอ่ะ Chicken is not hot. I don't think it's that hot. ขอบคุณครับ กลัวกินเผ็ดเหรอ นะ กลัวกินเผ็ดเหรอ ฝรั่งก็กินเผ็ด นี่จังหวัดไทยอันตรายใช่ไหม ไม่อันตราย จังหวัดไทยบอกว่าพูดอังกฤษไม่เป็นแต่พูดเป็นเยอะๆใช่ไหม Cannot speak English ทำไมพูดร้อยคำทำไมพูดได้ร้อยคำ ก็ตึกอยู่แล้วไม่ใช่หรือครับตรงนี้ยังไม่ถึงต่อครับนั่นคือจะตึกมากครับนี่เจ้าของเลยครับเดี๋ยวทานนะครับ ฮะ ไม่ได้คุณถามว่ายังผมบอกไปหมักอันไหนคุณบอกการมาได้เนาะวะถามยังบ่ถามบ้านอันไงคุณอ่ะโอ้ยเนาะจะมันหักแล้วเนาะขอบคุณสุดสวัสดีค่ะ เมื่อวันนี้แมลงวันเยอะ ทานอะไรไหมคะ แมลงวัน มะเร็งวันมันธรรมดามะเร็งวันธรรมดา แมลงวันเยอะ นิดหน่อยอ่ะ Thank you ฉันใส่ปากให้คุณดีกว่า อันนี้ทอดมันแซ่บทอดเก่งนะ ยังอยู่ชุดเดิมอยู่เนี่ยเมื่อวานยังอยู่ชุดเดิมเข้าโรงแรมไม่ได้ยังไม่ได้เช็คอิน ไม่ได้เขาบอกเช็คอิน10 โมงกว่าไม่ถูกไหมเดี๋ยวใกล้วัน
ต้องไหวใส่นี่เกนิกใส่ได้ They're just there. Huh? แต่เล็กจะทำรอบเลยนะHi, this organisation.
สัสสะติติวเรนะอวิตวาสัสสะสมุปปาโตโสตุนนัสสะยัสสะนักขมติโสภาติยาสมุหโตโสสังเขนะติติวเรนะอวิตวาโสอมติสังคัสสะตัสมาตุนนีเทวะเมตังภารยามิสุโนตุเมพันเตสังโฆญาสาสังเขนะติติยาสาสังเขนะทีมาสัมมตาสมานะสังวาสาเอกุโตตถายะดิสังคัสสะปะตะกัลลังสังโฆตังสีมังสมุทิยาเอสายะติสุโนตุเมพันเตสังโฆยาสาสังเขนะทีมาสัมมตาสมานะสังวาสาเอกุโตตถาสังโฆตังสีมังสมุทิยัตตายัตสมโสขมติเอติสาสีมายะสมุปปาโตโสอตุนนัสสะยัตสะนักขมติโสภาติยาสมุหตาสาสังเขนะสีมาขมติสังคัสสะตัสมาตุนนีเทวะเมตังภารยามิชุดเดียวพอดีทีของเราพอดีครับทีก็แค่นี้ครับจะเลือกไม่ต้องเลือกลงมาเลยนะป่านี่ป่าว่ามาอีกทีจบแล้วจะเย็นๆสองครึ่งเอาเลยสวดเลยครับ Buddhists to rent a house to be used as monks' residence during that year's rent. I could still remember his words. See how it goes. If it's the first time, there was an initial worry about expenses due to our lack of funds and organization at the time to handle this commendable affair. Sangha rank at the time arrived from Sydney to take up residence on 11th June 1984, the inception day of the future Wat Thammaramsi, so to speak. Awaiting their arrival was a group of Thai and Laotian Buddhists. The small cash donations collected on that particular day were the very first funds we ever had, and we never looked back. Many religious ceremonies were performed at this modest monk's residence, which soon became widely known and frequented by hundreds of devotees. Organization called the Buddhist Foundation of Victoria Incorporated, whose aim was to establish a forest monastery. Its committee was composed of Buddhists of various nationalities. As our monks' residence was going south, it was enough to encourage us to keep working and looking for suitable premises to buy. By early 1986, the combined funds were increased to 20,000, and a suitable property was found just across the road from the monks' residence, or in other words, the property where we are now. The asking price was $82,500. Our attempt to get a loan from the bank was successful on The asking price was $82,500. Our attempt to get a loan from the bank was successful on condition that our down payment had to be at least
28,000. A daunting task, but we somehow managed to find it through the generosity of the Wat supporters. A contract for the loan of 48,000 was finally signed between the National Australia Bank and the Buddhist Foundation of Victoria, acting on behalf of the monks' residence, which by that time was graciously named Wat Thamarangsi by the Supreme Patriarch สมเด็จพระญาณสังวร of Wat Bawar Nivet Vihan, Thailand. Venerable Prayoi and Prasane moved into the new residence in June 1986. A double garage in pristine condition was renovated into a small hall or sala to house our beloved Buddha statue. Next on the agenda was to have the non-awarding council recognize the Wat as a place of worship. Letters were sent out to our neighbors, and to our relief, no one objected. The Forest Hill Medical Center even kindly allowed us to use their car park on any Sunday on which a religious ceremony was to take place. To this we are sincerely grateful. After we had completed the construction of the Wat's own car park, the council formally recognized the Wat as a place of worship in May 1988, enabling us to enjoy rate exemption and concessions on utility bills. By this time, we had also managed to pay off the bank loan. The Wat, penniless 4 years ago, now stood on its own land, independent and self-sufficient. The Wat's progress, however, did not stop here. When the house next door became available in October 1993, we decided to purchase it. With our saving plus a 66,000 grant from the Mahamukut Foundation, Thailand, and a new bank loan of 30,000, we managed to buy this property. The mutual fence was removed, allowing us ample space to cater for more people at religious gatherings throughout the year. By the end of 1994, cash donations plus income from social activities enabled us to pay off the loan in full. In October 1996, the Mahamukut Foundation accepted Wat Thamarangsi under its patronage, and the name of the Buddhist Foundation of Victoria was changed to Wat Thamarangsi Mahamukut Foundation Incorporated. Now that the Wat is situated in a larger block of land, our dream of having an elegant new hall or sala began to take shape. As usual, what was needed was money. In October 1996, a letter was sent to the Supreme Patriarch สมเด็จพระญาณสังวร informing His Holiness about the necessity of a new hall. Much to our delight, the fund in the sum of 3 million baht was granted, and a building plan was put into motion. The plan of the new sala was designed free of charge by a Thai architect, Kun Suksom Senanan of Thailand, and forwarded to an Australian engineer to peruse and ascertain the costs before being passed on to tenders. The fee for these jobs, in the sum of $4,000, were kindly picked up by a devout Thai Buddhist, Dr. Kingkeo Athakon of Thailand. A building company called Ken Lucas Proprietary Limited was the successful tender at a cost of $256,200, excluding the interior decoration, landscaping, and a new car park. The construction of the new hall, which was named Sala 84 Pansa by the Supreme Patriarch, commenced on the 20th October 1997, and the cornerstone was laid on 29th January last year. While the construction was going on, the Wat committee was working non-stop to raise more funds.
income received from 2 papas, one from Thailand and one from Sydney, together with the income from the sale of Luang Por Yai images and private donations, had helped fill up the kitty, but not enough to meet the construction costs. Besides, the economic downturn in Thailand in July 1997 meant that the granted funds would be much less in terms of Australian dollars. In addition to this, the delay in transmitting the funds from Thailand to Australia had forced the Wat Committee to think of seeking a bank loan once again, the very thing that we had been trying to avoid. However, all was not lost. A devout Buddhist gentleman, Kun Tuat Kem Ngen, and a very kind-hearted family of Kun Somsanit and Kun Maliwan Mankala came to the Wat's rescue with large interest-free loans, enabling us to meet the construction payments without a hitch. The cost of interior decoration, such as the shrine, the raised platform for monks to sit on, and window curtains, were met by Wat supporters. Mr. Pet Nopadon Han Udum Suk donation towards the purchase of wall-to-wall carpets, and the Mankala family and friends donation for central heating were graciously accepted. Sala 84 Pansa, a single-story Thai-style building, 21 meters long, 8 meters wide, and 5.4 meters high from floor to ceiling, was completed on 6 July last year. Today, we are deeply honored to have with us a group of 15 high-ranking monks from Thailand, led by Venerable Prayan Varodom of Wat Thep Sirin Theravada, several other venerable monks from other states in Australia, from New Zealand and the United States, and from local temples of our fellow Buddhists of various nationalities, attending this opening ceremony. The Abbot of Wat Thamarangsi, Venerable Prakru Vitun Thamakit, and the Wat's committee herewith offer this Sala 84 Pansa as a post-present to His Holiness the Supreme Patriarch on his 84th birthday on 3rd October last year, in gratitude for his gracious kindness shown toward Wat Thamarangsi since its inception 14.5 years ago. To all Wat supporters, past and present, without your generosity and tireless efforts, our beloved temple and this beautiful Sala wouldn't be here today. The Wat's Abbot and the committee thank you from the bottom of our hearts and wish you and your family peace, happiness, and prosperity for many years to come. Thank you. Your Excellency, the Ambassador and Consular Generals, most venerable monks, distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of the City of Whitehorse, I'd like to thank you for your kind invitation this morning to this most auspicious ceremony. The previous City of Nunawading worked very solidly with you from the purchase of your first house, which was on the left, and then later on in '93, the second house, which is on my right. It's probably very rewarding for a city to see such an active group of people, particularly in Thailand. So, in looking at the weather this morning, I can see the prayer was very strong last night, and I think that that is a very good sign, very good karma for the house. So, in keeping it short, it would suggest to me that the house will be one of good prayer, safety, friendship, and fellowship, where you will help each other. And if it continues and the weather indicates it will,
I wish you all the best for 1999. And with that, I thank you. It's time for us to invite listeners and investors for Thailand to Anita30 นาทีพระสงฆ์เจ้ารูปจะเจริญพุทธมนต์ภายในพระอุโบสถ You don't go in there now, can we? Very kind to us. From the humble beginnings of humble beginnings of 1988. All the religious groups like to be in
Housing. Oh, so many. Yes, why not in Ireland?